Bonn apremidi, byenveni pour swiv nou bilten miliye lazournen pour sa Zedi le 12 Oktob. Dan sa bilten, nou ganny reaksyon Minister Tourizm lo sitiasyon lapes dan pei. Nouvo Prokirer Zeneral, Frank Ali, pret serman dan son nouvo pos dan en seremoni ki'n fer State House bomaten. Aletranze, Kenya pe al refer eleksyon pli tar sa mwan, me swivan lanons ki kandida prensipal dan lopozisyon in fer, konmkwa i pa pe al pran par ladan, sa pe met tou keksoz an dout. Annou vwar bann nouvel an detay. Minis responsab pour tourizm in donn son reaksyon vizavi sitiasyon lapes dan pei. Minis Maurice Loustau-Lalanne ti pe koz avek SBC bomaten e in dir ki Minister Tourizm avek Board Tourizm Sesel, STB, i an kontak avek bann lazans vwayaz aletranze, osi byen ki avek bann operater tourizm lokal. Minis Loustau-Lalanne in lans lapel pour ki dimoun pa panik e pour donn lenformasyon ki korek pour asire ki lendistri tourizm pa ganny afekte. Wi. Ou konnen, si nou pa fer atansyon, i riske afekte bokou lendistri tourizm. Mon dir, si nou pa fer atansyon, akoz mon santi i annan tro bokou panik ki pe arive. Nou bezwen fer sir ki lenformasyon ki nou donnen i lenformasyon ki ofisyel, ki korek. Akoz deza dan lapres enternasyonal, zot konmans dir i annan trwa ka lapes Sesel. Zot konmans dir ki touris menm ki'n anmenn lapes Sesel. Be sa de lenformasyon, toulede pa korek. Alor, parey Minis Adam in demande ki letan nou al lo bann rezo sosyal, nou serye ek nou lenformasyon. I byen nou pas lenformasyon, me annou pas lenformasyon ki ganny valide, lenformasyon ki ofisyel. Alor nou, dan lendistri tourizm, nou bezwen reazir pour nou koriz sa de mansonz. Nou le ki tou touris i kontinyen enjoy son vakans. Akoz Sesel, an sa ki konsern lapes, i pa Madagaskar. I annan en gran diferans. Sitiasyon Sesel ozordi, ki fully anba kontrol, konpare ek sitiasyon Madagaskar. So nou pa kapab, dan en headline, dir Madagaskar lapes, Sesel lapes. Nou bezwen arete sa bann lenbesilite. Minis pour Finans, Komers ek Planifikasyon Ekonomik, Dokter Peter Larose, i Washington DC pour asiste miting anyel Fon Moneter Enternasyonal. I pe diriz en delegasyon ki enkli Gouverner Labank Santral, Sekreter Prensipal Planifikasyon Ekonomik e Kontroler Zeneral. E laba zot pe osi asiste rankont konsey bann gouverner group Labank Mondyal. Sa bann miting in konmanse depi sa Lendi e pou termin Dimans. Departman Kiltir in depans en pti pe plis ki 3 milyon roupi pour tret problenm mwazi dan Arsiv Nasyonal. Se te Minis responsab pour Kiltir, Madanm Mitchell Larue, ki'n dir sa dan Lasanble Nasyonal sa semenn, letan ki ti pe fer en deklarasyon lo aksyon ki Departman Kiltir in fer, baze lo rapor ki komite endepandan ki ti fer lanket lo sa problenm dan Arsiv Nasyonal ti prezant avek Prezidan Larepiblik resaman. Marita Labrousse i annan plis detay dan sa reportaz. Dan son deklarasyon dan Lasanble Nasyonal sa semenn, Minis responsab pour Kiltir, Madanm Mitcy Larue, in fer remarke ki, dapre sa rapor, se en problenm vantilasyon ki'n kontribye pour fer annan sa problenm mwazi dan Bibliotek Nasyonal. I dir ki avek logmantasyon dan lakantite travayer dan Arsiv Nasyonal, kot bann biro orizinal in ganny separe oubyen fer vin pli pti. Madanm Larue in fer resorti ki tretman mwazi i enn ki kout tre ser. Minister Kiltir in met bokou zefor pour sey rezourd sa bann problenm. Nou ti form en komite fungus e Biro Standar ti ganny kontakte pour fer en lenvestigasyon. Lakonpannyen Envirotech ti ganny konsilte e zot ti propoz servi lalimyer iltravyole e ozone humidifier ki nou ti servi 2013 a 2014. Expert sorti Lafrans ti ganny anmennen pour fer en letid aprofondi lo sitiasyon fungus 2015-2016. regilyerman nou ti fer bann netwayaz e fimigasyon. E bann keksoz ki nou'n fer pandan sa letan, an total nou'n depans nou 3,111,816 mil roupi 27 sou. Nou ti menm ferm batiman Bibliotek Nasyonal an de repriz. Madanm Larue i dir ki malgre tou sa bann tretman, problenm ti kontinyen persiste e staff Bibliotek Nasyonal ti fer en petisyon e anvoy kot Prezidan Larepiblik ki li an retour ti apwent en komite pour fer lanket dan sa ka mwazi. Rapor lo mwazi dan Arsiv Nasyonal ti ganny prezante avek Prezidan Larepiblik lafen Out sa lannen. Minis Larue i dir ki Vandredi le 22 Septanm, sa rapor ti ganny prezante avek tou travayer Departman Kiltir. Sa rapor in fer serten rekomandasyon e Departman Kiltir in pran serten aksyon baze lo rekomandasyon sa rapor. Enn, rapor i rekomande ki en kes i ganny soumet avek Biro Attorney Zeneral pour ki bann travayer i ganny peye en konpansasyon baze lo en baz pro rata depi 2013 ziska Zen 2017, ki pou ganny peye lafen Zanvye 2018. Dapre nou levanter, 203 dimoun i kalifye. Lalis in fini prepare e in fini ganny anvoye kot Biro Attorney Zeneral. Minis Larue i dir ki sa rapor in osi fer rekomandasyon ki tou travayer bibliotek e Sant Rikord Nasyonal i resevwar en location allowance depi le 1er Zilyet 2017. Fondasyon Bann Zil Sesel, SIF, pe ofer plis larzan pour dimoun ki donn lenformasyon pour ede elimin katover, en lespes ki kapab detri popilasyon bann zwazo andemik. SIF pe ofer 5000 roupi an tou. Dernyen katover in sipoze ganny touye mwan pase. En reportaz Marco Jerry. Jesse Friedlander i sorti Nouvel-Zeland e in vin Sesel pour li touy en katover. Jesse, en saser konservasyon, in pran anviron en mwan pour sas sa ki sipoze dernyen katover isi. Katover i en pes ki sorti dan bann pei Sid Lazi. The bird had a time that it normally arrived in this particular tree. And so we were there hidden well before. So we were in position, not having to move when the bird arrived. Because at this stage, the birds are very, very, like, wary. Sa i moman ki'n posibleman touy dernyen katover isi Mahé. Sa in fer ki en dimoun ki ti donn sa lenformasyon lo sa katover in resevwar son rekonpans. En lekip sorti Fondasyon Bann Zil Sesel in rod katover dan en landrwa anviron 5000 ektar kare. Zot in pran 6 semenn pour sirvey sa femel katover. Katover kapab transmet en maladi fatal pour lezot zwazo e i osi kapab okip bann landrwa ponn katonwanr dan Praslin. Akoz i agresif pour resours, e anplis i anmenn en maladi ki kapab afekte larestan kato, menm si li katover i rezistan ek sa maladi. E prensipalman pour nou katonwanr, nou ti anvi fer sa proze pour ki sa katover i pa arive en zour vin an konpetisyon avek nou katonwanr ki andemik, ki pour nou, nou pa ti a voudre sa i arive. Sa femel katover ki ti ganny touye mwan pase Morne Blanc, i petet dernyen katover ki ti egziste isi. Me i osi posib ki ankor annan lezot kato. A lavenir, i annan plis larzan ki pe ganny donnen pour okenn lenformasyon ki kapab ede touy en katover. So, nou pe ofer en rekonpans sibstansyel pour okenn dimoun ki kapab ofer nou lenformasyon valab lo kato. I 500 roupi pour okenn lenformasyon ki tim i kapab konfirmen dan landrwa kot nou'n endike. E i en rekonpans 5000 roupi si sa lenformasyon evantyelman i fer ki sa zwazo i ganny eliminen, sa katover. En bon travay ki'n ganny fer par Jesse, ki'n kit en pti viktwar pour konservasyon Sesel e en bon fitir pour nou katonwanr.